ngenjereka nale kabatingi chana na taba nongo kolera anya mwawa to bokuma barto kolya basamana to kol nine Borombe yamo karibu yamana sana oyo kwana se bali mutama eti zeno mongina Josephine mura umanwa kondo mwana bo manwa nyamurambo kurwa yage porchekanic kondo munya biasa we bitawa matuka mange ko ni bitawa seduke kurunga chonza bike bookshop lakini akaona aroche nga nyasa onsise nilinda abantu ikiagere kana kunya okole biasara ngo chanale community na gokonya ngatebe nanje gerogi achire kya bangi na ndaru ani bamuraba minto baboke ba gose babundi yokere kya bangi na nanje dinare watenena naboyo na tenne gerogi ekyo mugansira buya sana mukambegera chikula chinyinga sabangi na 18 ngaranga na irire tukarwana na IBC oikonya kobara chikula kama watange badi ya utata iri kwa uri rwekero bakangura igo lakini ino chikura mwangete igongo ira nilimbi yamana sikura mwangete lakini bona nyasaye nansesenia nonda se serikali na chore to mangana yobo directors mangana Kenya Day Report ningenda to kubeka abantu ba mintamo nane nduto tikwanga moto ra abantu ba mintu obora yobeka to kuboliya ndori kuboli osto chiko bachitachi unande yantake kuragera mwane nabonkurage lakini gonkora liyanda ekera abantu ba mintu bachandegete abana baeta ko Jesukuru mbaka nyole fees lakini eso kongekere go na Josephine Omano asinge njona nje taita tonso meti ne kanisa ya STA ya someti asinge nje yo butaka iyo ninganda sana cyo butaka yagera twaliye birogo na into to chiko karaki mojo konya igekere binde ikere ike era undiye na nde mo beso ko le wasori oeneta ya mabwato na moko ngoro kwetaya eneta era yenda aria banyole factory achira ekolika bane 1000 iona nje tigangira ni anto mintombi yamuna so mo babwate kermo cha okoro bachori wecha koro bachori obuya tutali korwana oburaye bokorwe kunyasaye neke botaranyora tako gecha abantu so abantu ime litukoli andi koreki ningenda tokobeka abantu ba mintamo asekere ward asoko babanga tofo mu cooperative mwete na serikali kona goteba nga chibese cherania samangana agrigacha abantu tigaba bamo masinani asechi ward tobeka nama ba member na 500 kuna alimeru babeka ina meru daily tobeka namo to rusingi 200 torecheste egere tonyole certificate ninje ngo bakandire certificate busamara umwanyole certificate chimatatu mbabwate annual general meeting aliya soma MCA kumesoma MCA nura wea bago cha okoro bachori wa mangana cooperative yo musamaro obisi yo MCA no chikura chiga kale tonyoro vicious erembali kire proposal na nje kuna choru cha serikali ndeta mangana vari addition ama vera alimo kama toro sino energy yogat muiwete gasinchiyo tulika bana baito asechiga sia magoko abande basimeke chinsiaga abande bato kenyero bunyansi abande bachuge chiombe na abande tuchakora chiyo gataiga sechinga cheito egere twaira litinga twaonia twaira busongo twaonia twenyorere bitoki mwayo gusabere nganinga tiato choini chikooperative bona abasabira sobonga abantu baminto babusamaro chumatato ndobwato abachori alia cooperative ya busamaro cooperative society ya registered esatiwe yatimba bwata na liu chikoronchiwa na abantu ba cooperative kunyamira mogendo ororo ere mocho inia cooperative aso bonge ekaro chibeza chiko cha kuba uchechi cooperative ndo koligere chianda kuchisiko yagerese county eto twa misia ono na chiro usanga na bantu ba minto be kanisa abagakamba chaba gotuzana mpaka seduka yane ko ndigia